أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Panjang kalimat astaghfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, Rabbi min kulli zambin. Astaghfirullah Rabbi min kulli zambin. Aznabtuhu amadan aw khata'an sirran aw alaniyatan wa atubu ilayhi min adh-dhanbi alladhi a'lamu aznabtuhu amadan aw khata'an sirran aw alaniyatan wa atubu ilayhi min adh-dhanbi alladhi a'lamu wa min adh-dhanbi alladhi la a'lamu innaka anta allamul ghuyubi wa min adh-dhanbi alladhi la a'lamu innaka anta allamul ghuyub wa sattarul uyubi wa ghaffarul dhunubi wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wasattarul uyubi wa ghaffarul dhunubi wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin aznabtuhu amadan aw khata'an sirran aw alaniyatan wa atubu ilayhi min adh-dhanbi alladhi a'lam wa min adh-dhanbi alladhi